أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Вай дуьйцуш дара АллахӀ Дела гуттар а цхьа реза воцуш хила долуш долу даккхий къинош, божаршкахь долуш долу даккхий къинош дуьйцуш дара вай. Вай тӀаьххьара хьахийра, Дала иза тоба а дина, и дохковаьлла вацахь, тобанан некъ даим хьайиллина ю. Амма тоба а ца деш дӀалелаш, риба лелош хила волуш волу стаг, иза шен неӀалт аьлла ву аьлла, иза процентах дерг вай дийцира. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай иза балхах. ШолгӀаниг, Дала шен неӀалт аьлла ду къаркъа, корта бахош хила йолуш йолу хӀума. И корта бахош хила йолуш хӀума лелош хила волуш волниг Дала шен неӀалт аьлла ву. И цо тоба а дина, и бох Ӏад битталца. Тоба динехь, тӀаккха Делан къинхетам хир бу цунах, и тоба цо кхидӀа шен лардичхьана, и дохковуьйлуш хилчхьана, кхидӀа шен Ӏамал, дика Ӏамал шен дӀавахчхьана, АллахӀ Дала гечдийр ду цунна. Амма оцу хьолехь а волуш, иштта и хьарам дуй хууш, и Дела реза воцург дуй хууш, дӀалелаш хилла, дӀалелла чекхваьлла хила волуш волу стаг иза Делан неӀалт кӀел вахана ву иза. إن الخمر أم الخبائث وأم الفواحش وأم الكبائر. И корта бахош хила йолуш йолу хӀума, массо а боьхачу хӀуманна, массо а ирчу хӀуманна, массо а даккхийчу ирчу даккхий къиношийн а корта бу иза. ХӀунда цунах хьадолу массо а боьхалла а, иршалла а, массо а Дела реза воцург ма, массо а даккхий зуламаш корта бахош хила йолуш йолчу хӀуманах хьадолу. ХӀунда АллахӀ Дала хьуна делла хила долуш долу хьекъал, и хьан дӀадаьллачул тӀаьхьа тӀаккха ахьа хӀуъу до дела. ملعون من اقترب منها, оцунна герга гӀерташ верг, и бох лелош верг Дала шен неӀалт аьлла ву иза. ومن شربها ملعون، ومن قدمها على الطاولة للشارب ملعون. И меллаг шен неӀалт аьлла ву шуна. И стол тӀе охьадиллинарг шен неӀалт аьлла ву шуна. ومن صبها لمن يشربها ملعون. И молуш волчунна, цуьнан таки чу чудоьттинехь, цуьнан эцу таки чу доттарна шен неӀалт аьлла ву шуна иза. ومن اشتراها ملعون. Хьайна оьцийла, я цхьанна оьцийла, и эцнарг неӀалт аьлла ву шуна. ومن عمل في مصنع الخمر ملعون. И къаркъа деш хила йолуш волчу меттигехь бох бархьа, бох беш верг иза оцу юкъа вогӀуш ву. ومن رخص للخمر ملعون، والذي يصنع زجاجات الخمر ملعون. Къаркъанах мел тасаделла хила долуш хӀума хьадалийна вокхо. Оцунна и къаркъа чудотта пхьегӀа еш хила волуш волниг оцу юкъа валийна цо. Оцу бох беш хила волуш волниг оцу юкъа валийна цо. Цундела ларвала везаш бох бу иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен бух болуш долчу хьадисангахь вайна билггала къеггина хьааьлла: لعن الله الخمر. АллахӀ Дала неӀалт аьлла-кх эцу корта бахош хила йолуш йолчу хӀуманна. وشاربها وساقيها وبائعها ومبتاعها وعاصرها ومعتصرها бохуш, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и къаркъа оцу молуш хила волуш волчунна цхьамма да деза иза, цхьамма цуьнан тӀе да деза иза, цхьамма цуьнан охьадилла деза цуьнан иза, цхьамма дотта деза цуьнан иза. Оцунна хьакха мел велла хила волуш волниг, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ملعون аьлла-кх, шена неӀалт аьлла ву иза аьлла. Цундела, хьо ваха а вахана, цуьнан йохк-эцар лелош валахь, я цхьанна тӀедохьуш валахь, муьлхха оцу къаркъанах хьакха мел делла хила долуш хӀуманна хьо юкъа валахь, и молуш волчунна содействие еш хьо ву-кх, тент дина. Оцу Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ملعون ву боху иза. АллахӀ Дала шен неӀалт аьлла цунна. Цундела перевозка еш хуьлийла хьо, я цхьамма цхьа ящик да аьлла хилийла хьоьга, цхьа той дара тхан, хӀун динарг дара тхан, хӀун динарг, хӀан-хӀа, хьайн неӀалт дезахь да, хьайн неӀалт дезахь. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ملعون ву боху хьо. Эцу стагана и такиж доьттичи, эцу стагана така белчи, эцу юкъа вогӀуш ву хьо. Цундела мегар дац, чӀогӀа мегар дац. الخمر من شربها لم تقبل صلاته 40 يوما. И корта бахош хила йолуш йолу мелла, оьзда, кхаьлна бен яц. Корта бахош хила йолуш ша дерг хамр ду. И хамр меллаг и лелийнарг мила валахь а, 40 дийнахь АллахӀ Дала цо дина хила долуш долу ламаз къобалдеш дац цунна. ТӀаккха цхьаболчара олу: «ХӀан, 40 ден тӀаккха къобалдеш ца ламаз дина дан хӀума дац». ХӀан, дан деза ламаз-м, ламаз тӀера дер ду хьуна, амма оцу ламазах ял хир яц 40 ден чохь. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху: «الخمر أم الخبائث». Корта бахош хила йолуш йолу массо а боьхачу хӀуманна, массо а ирчу хӀуманна иза нана ю шуна аьлла-кх цо. То есть, эцунна хьадолуш ду шуна бохург ду иза. «فمن شربها لم تقبل صلاة 40 يوما». Меллаг 40 ден ламаз Дала ял лур яц цунна цо динчу ламазах. «فإن مات وهي في بطنه», хьовсийша, и шен кийрахь долуш, шега валар деана велларг мила валахь, «مات ميتة جاهلية», динехь воцуш валар хир ду цунна боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела ша мала воьдуш волчо, я ваха а вахана, ша нахана гуш вац шига ваха а вахана, ша молуш хила волуш верг, и кийрахь а долуша, хьоьга валар дагӀахь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, динехь а воцуш, жахӀилехь а волуш, велла ву хьуна хьо боху. Мел дӀабухку вай, хӀунда аьлча бахнера, хӀунда аьлча цӀа богӀуш беллера бохуша, кийрахьа къаркъанаш долуш кегий нах бухку, къанбелла нах бухку. Иза доккха сакхталла ду, иза чӀогӀа кхераме хӀума ду иза. «فيا من تخزنون الخمر في الثلاجات». ХӀай, нахана шилла кийча бохуш, холодильник шу охьа а дехкина, къаркъанаш духкуш дерш. ХӀай, аса къаркъа молчарна охьахаа меттиг кечъеш берш. АллахӀ Делан неӀалтах кхоьруйла шу. АллахӀ Делан оьгӀазлонах кхоьруйла шу. Тоба дойла аша. ХӀинццехь тоба дойла аша. АллахӀ Даланаг аса тоба ца дахь а, лазош хила долуш долу Ӏазаб лур ду шуна эхартахь, ткъа дуьнен чохь АллахӀ Дала массо а диканах хадор ду шу. Массо а диканашех, массо а беркатех хадор ду шу, оцу хӀуманах шу хьакхаделла мел ду. АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «اعملوا ما شئتم», аша дан шайна луург де, «إنه بما تعملون بصير», амма аша дийриг ша дерриге гуш ву шуна ша, хууш ву шуна ша, ша бекхам бийр бу шуна боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела хьо Дербенте ваханера аьлла, я хӀунда аьлча ваханера аьлла, я Крыме ваханера аьлла, хьо Делан Ӏуьналлех кӀелхьарволу меттехь валахь а, Ӏехавелла хьуна хьо. АллахӀ Дела ву хьуна тӀехӀоьттина, АллахӀ Делан ши малик ду хьуна дӀаяздеш, иштта дӀаяздеш. Цхьаьллиг цхьа хӀума къайлагӀур долуш дац. Цундела АллахӀ Дела воцчу цхьа а цхьа а вер вац. Волехь дерг хӀун ду? АллахӀ Делах эхь хетта, АллахӀ Делах кхера а кхера, АллахӀ Дела реза воцу-м Ӏаддитар ду, волехь дерг ду, и нийса дерг ду. «الخمر من شربها حرم نفسه من الجنة». Къаркъа муьйлуш хила волуш волниг, и къаркъа аларх, корта бахош хила йолуш, ша ерриге хӀума къаркъа ю аьлла шуна вай. Оцунах тоба цо ца дахь а, шен дегӀ жоьжахатенах доьхкуш ву иза. ХӀунда? Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ثلاثة قد حرم الله تبارك وتعالى عليهم الجنة». Кхоъ ву аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала ялсамане йихкина царна, АллахӀ Дала ялсамане наьӀарш дӀакъевлина царна, АллахӀ Дала ялсамане чу вохуьйтур воцурш кхоъ ву аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьовсийша хьалха муьлха ву аьлла: «مدمن الخمر». Корта бахош хила йолуш йолу хӀума, цунах тоба ца деш, и Ӏад ца дуьтуш, цу тӀехь и чекхваьлла хила волуш волниг. Вай даимана олуш ду шуна, муьлхха къа тоба дина хьо дохко велинна, АллахӀ Дала хьуна гечдеш ду. Амма тоба ца деш, шен ма-тов тӀехь, оцу корта бахош хила йолуш хӀуманна тӀехь велла хила волуш волу стаг, иза юкъа вогӀур ву, АллахӀ Дала жоьжахатен чу вохуьйтур волуш, ялсамане чу вохуьйтур волуш, кхаьннах уггар хьалха хьахийнарг корта бахош хила йолуш йолу хӀума лелош верг ву. ШолгӀаниг мила ву? «والعاق», шен да-нанна гӀо верг ву-кх. Шен да-нанна Ӏеса верг ву-кх. Шен да-нанна чемаш бойуш верг ву-кх. Церан дола ца деш верг ву-кх. Церан Ӏуьналла ца деш верг ву-кх. Уьш ца хьоьстуш верг ву-кх. Уьш чегӀош верг ву-кх. ШолгӀа хьахийнарг. И шолгӀа бахьана хьаоьцур ду, и дуьххьарле бахьана лелийна хила волуш волчо. ХӀунда аьлча доьзалхочо къаркъа мийларца, доьзалхочо корта бахош йолу хӀума лелош, и боьха леларца, Иза хьакъ ду цуьнан, шолгӀа шен да-нана Ӏеса а хилла иза, хӀунда аьлча цхьана нанна, цхьана дена лаар дац шен доьзалхо а гӀоле хьарцалийла. КхоалгӀаниг мила ву? Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ад-дайюс ву аьлла-кх. Ад-дайюс ву иза, الذي يقر في أهله الخبث. Шен доьзалехь, шен доьзал муха лелча, шен йоӀ муха араяьлча мега цунна, шен хӀусамнана муха араяьлча мега цунна, цу тӀехь хьиджаб ца хилча мега цунна, шен йоӀарий ах берзан бевлла лелча мега цунна, шен кӀентий муха-муха лелча мега цунна, шен чохь Дела реза воцу хила долуш долу хӀума дуй хуушехь, реза хилла, и вон хӀума дӀадаккха а ца гӀерташ, Ӏад Ӏаш хила волуш волниг иза дайюс ву. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза ялсамане чу гӀур вац аьлла-кх. Ялсамане чу гӀур вац дайюс. Юха карладаккха вай хьадис, корта бахош хила йолуш лелош верг, шен дай-нанне гӀо верг, шен доьзалехь Дела реза воцу хила долуш долу хӀума шен гушшехь, и хийца а ца хуьйцуш, Ӏад Ӏаш верг. Дукха болнаш шен чохь болуш болу зударий, шен чохь болуш болу йоӀарий, цаьрга хӀумма а ца хууш Ӏад Ӏа, хӀунда цуьнан зудчо магадо царна иза йоӀаршна. ТӀаккха хӀара Ӏад Ӏа-кх. Дайюс ву-кх иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الرجال قوامون على النساء», божарий ша зударшна тӀехӀиттина шуна аьлча, цхьаберш шайн зударий шайна тӀехӀиттина Ӏаш бу-кх. Кертахь хьо хазаьна ву-кх, кертахь дош лелаш верг хьо ву-кх, хьан йоӀарий дӀахьулбелла хила безаш бу. Хьан хӀусамнана дӀахьулъелла хила езаш хьо. Хьан хӀусамнанас хьан йоӀ ах гонаш гуш, чот гуш лелийчий? ХӀан, аса кертахь дош лелаш стаг вац. Дегнийн хир бу аса кертахь, но дош лелаш хир бац. Цундела дайюс, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсамане чу гӀур вац аьлла-кх. الخمر من شرب في الدنيا سقاه الله يوم القيامة من طينة الخبال. Дуьнен чохь корта бахош хила йолуш, лелош хила волуш волниг, кхана долчу къематдийнахь везий сийлахь волуш АллахӀ Дела дукха чӀогӀа оьгӀазвахана волуш, АллахӀ Дала жоьжахатин чохь болчу, и чохь богуш, и чохь багош, и чохь лалош хила болуш болчу, эцу нахана бухахь хуьлуьйтур ву аьлла-кх, дуьнен чохь корта бахош хила йолуш лелош верг. Царна тӀера охьайоьлуш хила йолуш йолу боьхалла ша ерриге тӀаьхьенар ю цуьнан аьлла. Оццул чӀогӀа, тӀаккха ирс сурт далийна цуьнан, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Элчано боху: «إن على الله عهدا», АллахӀ Дала шена чӀагӀо ярца тӀелаьцна-кх, «لمن يشرب المسكر أن يسقيه من طينة الخبال». И корта бахош хила йолуш йолу хӀума лелош верг цуьнан тӀийнатул хабал, и мийлор ю, цуьнан тӀаьхьенор ю иза аьлла. И тӀаьхьено яйтарца и Ӏазап лур ду цуьнан аьлла. ТӀаккха асхьабаша элира: «Я РасулаллахӀ, Делан Элча, и хӀун ю те?» аьлча, цо элира: «عرق أهل النار». Аса жоьжахатин чохь богучара цара хьадуьйлуш хила долуш хьацар, цара хьаюьйлуш хила йолуш йолу цӀун ю иза аьлла. Цундела таблеткаш, наркотикаш, гӀу героин хуьлийла, гӀу хуьлийла иза, Дала Ӏалашдойла белхан, цӀераш яха ирс цӀераш ю уьш. Уьш ша дерриге а цхьаболча, Къуръан чохь аьнна ша хьахийна яц. Вайн Къуръан чохь массо а ма хьахийна хила дезаш ма дац. Къуръан чохь корта бахош хила йолуш йолу хӀума хьарам йина хьуна. Аьнна ша корта бахбой, дера бахбо, цхьа чу вуш лаьтта бу, охьа вуш кхин стаг. Ца вужу ала, вай гама гиний, гама телефон шо. Даппа охьа вуьллу цо. Цхьа кӀур чу ма баьккхина. Аса къаркъелла ирча хӀума ю иза. Цундела шайн некъаш ма балбе и вуш болчара. АллахӀ Дела реза воцуш, Дела оьгӀаздо ю и лелочунна, таблеткаш молчунна. Таблеткаш, и таблеткаш муьйлуш болчара, и тен дин ду и таблеткаш. Гуттар а галваьлла, нерваш галйойла, хьераваьлла хила волуш волу стаг цхьа жимма паргӀат вер вац те аьлла, юкъ хила йолуш, и препараташ юкъ уьш, уьзуш муьйлуш бу, и таблетка молуш хила волуш волу стаг. Хьеравала лаьа хир ду-кх цунна. И Дала шен делла хила долуш хьекъал сов даьлла-кх цунна. Цундела Ӏалаш вала веза, шен доьзал Ӏалаш бан беза. ДӀахецна бу вай доьзалш. ТӀаккха кхана Ӏуьйранна цаьргара цхьа таблеткаш тӀе ма хевшинехь, зависимость ма е цунах, наркотик ма е иза. Йо, ас хьуна ма гойтур дац, хьуна ас хьо кегвар ву хьуна, ахьа ва, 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 гӀер. Эрна ду и таблетка тӀехиъча. Эрна ду. ДӀабихкина латтош бу цхьаболчара шайн доьзалш. ХӀунда аьлча дӀа ца вихкича соцуш ван вац и стаг, сацалуш ма вац, шен лаамехь ма вац. Цундела и тӀе валле, и тӀе эккхале хьалха шен доьзал хьаьнца лелаш ву. Буьйсанна хьаьнца араволу иза, дийнна хьаьнца араволу иза. Хьаьнца лелаш ву хьажа веза шен доьзал. Хьаьнца лелаш ву ма хиъинехь, хӀара сан кӀант-м хьо хӀун яздинарг ду? А цаьрца лелаш ма ву аьлла, ших шен кӀант сацо веза. А вай хӀун до? И доьзал Ӏадда а буьтий, уьш мичча балха бахчий, мичча хьаьнца бахчий, мичча хӀуллелчий, уьш хьаьнца арахӀуллелчий, бен йоцуш Ӏад а Ӏай, юха кхана Ӏуьйранна уьш цхьа таблеткаш молуш гучу ма бевллинехь, тӀаккха меттахдовла, тӀаккха тӀаьхьа хуьлу. Цулле хьалххе дуьйна, 15-ра валале дуьйна, хаза цуьнан дин Ӏамош, цуьнан ламаз Ӏамош, цуьнан маьждиг Ӏамош, хаза цуьнга цхьана деша дӀа а тасна, деша а доьшуьйтуш, цо буьйсанна маса даьлла цӀа вогӀу хьожуш, мича воьду хьожуш, цхьа жимма Ӏуналла деш, и мукъа волчу хенахь, выходной долчу хенахь, цуьнга хӀуъа дина цхьа бохк боуьйтуш. Хьан керта хьан дацахь, бай цхьа хӀуъа дина цхьа хӀума дойтуш. И свободный ца вуьтуш, дӀа ца вахийчи, цхьа а дан хӀума а доцуш, интернет йолуш ю, телефонаш йолуш ю, телевизор йолуш ю, массо а хӀума долуш ю, беш болх бац, цо хӀун дан деза цхьа хӀума, ца кхаьлча волу иза. Хьенан хьо мукъа валахь, обязательно цхьана галдаьлларг дан ма ду ахь. Цундела и бераш дешийта цаьрга. Лор дешийта, кхидерг дешийта, кхидерг дешийта. Мукъа ма бита. Мичча бахийта Ӏилма Ӏамадайта цаьрга. Ӏуналла де цаьрга. ТӀаккха накъостий хир бу царна. Вайна хир бу лор вайна веза. Кхин верг вайна веза. Кхин верг вайна веза. Вайн накъостий хир бу царна. Амма вай дӀакхетта тахана санна, до лата кечъеш йолу тарчаш санна. Баста а бесна лаьтташ хилчи, тӀаккха царах вайн накъостий хир бац. ТӀаккха уьш цара галдаьлларг ма дина, тӀаккха вай дерриге йоӀарш хӀуттий, тхуна ца хаарий, хӀара жино хьо кхетта бохуш, тӀаккха тхуна цхьа базар йийца дуьллу вату. من شربها صار كالمجنون. Ткъа и корта бакхош хила йолуш хӀума лелош хила волуш ван иза цхьа хьу кхетта галваьлла хила волуш волу стаг санна ву иза. ТӀаккха ша эцу хьоле ваьллачу хенахь, цуьнан шен хӀусамнана, шен йиша, шен ден йиша, шен нана бен яц цуьнан, эцу хьоле волуш ву иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь ма-аллара: «الخمر أم الفواحش وأكبر الكبائر». Корта бакхош хила йолуш хӀума лелаяр, иза массо а ирчу хӀуманна нана ю иза. Массо а даккхий къиношех доккха а ду иза. «من شربها وقع على أمه وخالته وعمته». И лелош хила волуш волниг, оцуьнан шен корта бахина хила волуш волниг, иза оьхьазвер ву шен ненаца, шен ненан йишица, шен ден йишица, бен яц цуьнан хьаьнца оьхьазвер волуш ву иза. Боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда боху вайга вайн Элчано ша дерриге а? ХӀара хӀунда дуьйцуш ду? НаьӀалт хӀунда аьлла, вай лардалийтархьама, вайна ирча бохк буй хаийтархьама, Далла гергахь АллахӀ Дела реза воцуш и доккха дуй хаийтархьама боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайга, вай доьзалш ийман чохь кхиабайтархьама боху вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьлла а кху лаьтта букъа тӀехь цхьа а хилла ма вац, хир ма вац, цуьлла а вай ялсамани чу даха лаьа схьа а ван вац. Цуьлла а вай жоьжахатин кӀелхьардовла лаьа схьа а хилла вац. «حريص عليكم», АллахӀ Дала ма боху, шу нисдала лаьаш, гуттар а чӀогӀа сутара волуш Элча ву ша шуьга вайтина. Цундела вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга хӀара хьехамаш хӀунда бо? Делан Элчан хьехамаш ма бай уьш. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, весеташ ма дай уьш. Ла а доьгӀна, дӀаваха делла ма дац. «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله» аларца, ас тешалла до шена Ӏибадат хьакъ долуш АллахӀ Дела цхьаъ воцург кхин ца хиларца, Мухьаммад цуьнан элча хиларца, и Мухьаммад элча хиларца ахь аьллачхьанне дуьйна, хьайна тӀе ма лаьцна Делан Элчанна тӀаьхьа ваца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела Делан Элчанна тӀаьхьа даза деза, Ӏалайхиссалату вассалам, цо вайна хӀун магийна, цо вайна хӀун ца магийна хаа деза вайна. Цундела шолгӀаниг а иза корта бакхош хила йолуш йолу хӀума, и лелош хила волуш волниг, цо тоба дина мел доцу, цо и бохк Ӏадбитина мел боцу, иза АллахӀ Делан оьгӀазлонгахь ву иза, АллахӀ Делан неӀалт кӀелахь ву иза. Веза сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала цу боьхаллех Ӏалаш дойла вай. Цунах массо а зуламаш цунах хьадевлла шуна, массо а эшам цунах хьабаьлла. Нагахь санна тахана вай доьзалла оцунах Ӏалаш беш, мелла къахкош, нагахь санна вай цхьа бахьанаш ца леладахь, тахана фитнаш дукха ду, къаркъа духкуш волчун вай доьзалш къаркъа мала лаьа, наркотикаш юхкуш волчун вай доьзалш наркотик тӀе бовла лаьа, хӀунда аьлча церан бохк дӀа ца боьду, АллахӀ Дала шен неӀалт аьлла нах ма бара уьш. Церан тӀаьхьаьжча тӀаьхьенна неӀалт хир ду царна Делан беркатно. Дала беркат массо а нах дӀахадийна, массо а дикачу наха, дуьнен чу, эхартахь массо а дика нах дӀахадийна нах бара уьш бамма. Цунна хаа деза-кх тахана ахьа, нехан доьзал наркотик а йоьхкина, И нехан доьзал ахь ваха а вина, цул тӀаьхьа нехан доьзал ахь хӀаллаквичи, ахь и хӀаллаквича цхьа хӀума хаа деза. Хьан доьзалхо иштта хӀаллакьхир волуш ву хьуна. Хьан тӀаьхье иштта хӀаллакьхир йолуш ю хьуна. الجزاء من جنس العمل. Ахь динчуьнга хьаьжжина хир бу хьан бекхам. Цундела нехан доьзалш талхош ву иза, нехан семьяш йохош ву иза. Цо и галваларца, и цхьаъ галваьккхина ца Ӏаш, и семья галйоккху цо, и семья галъяьккхинчул тӀаьхьа, тӀаккха бераш бохгалболу, кхидерг хуьлу цунах, баккхий бохамаш бу цунах дӀабоьдуш. Цо санна бохамаш беш цхьа а ван вац-кх. ХӀорда бахош хила йохуш йолу хӀума юхкуш волчул а бохам беш стаг цхьа а ван вац. Цул а воккха мостагӀа адамийн хила везаш вац, вай вайна юкъахь вита везаш вацара, вай ваьш хӀаллакбан безаш бара и нах. Хьан лоцу стаг вала вай. Дуьненаш мел болу дуй бу и, да, бегге схьа а бохий, хьан хӀинчул да, хьан цхьа хӀума дахь, шаьш жоп ло олий, дӀабуьгу, юха юхкуш каро, юха хьан воккху, юха хьан лоцу, юха хьан лоцу. Вайн тамашийна бохам чу бохкийша уьш, схьа хан яллалц. Совца бейша уьш. Цхьа а хӀума деш вац, цхьа а наказание еш вац, хаза хабар дуьйцу, бераш дӀадуьгу, юха юхку. Цундела и хӀума яржа, вайна зулам доккха эшам хуьлу цунах. Вай къам талхадо цо, вай дин талхадо цо, вай гӀиллакхаш дохадо цо, вай массо а агӀор бохам боккху цо. Бомбанаш еттар ялла доккха зе доккху цо вайна. Бомбанаш доьхча, вайн Дела дага вогӀур вара, кхин хӀума ца хилча. А хӀинца и цо и хӀума юхкуш волчу, ва, вай кхин Делан динах гена догӀуш ду, вайн даккхий зуламаш деш ду. Цундела иштта хила волуш волу стаг лечкъо ца веза шуна. Иштта хила волуш волу стаг вуй, и эхь сацаве, нагахь хьайн сацо ницкъ бацахь а, и сацор волчуьнга сацавайта везаш ву иза. ХӀунда тахана ахьа, аса и ца сацавой, кхана пхи шо даьлча, 10 шо даьлча, вайшинна ши кӀант, масалан, цо наркотикаш тӀе хаавор ву, тӀаккха, да висира, хӀеттахь вийна велира бохур ду вай. Цундела, уьш совцо безаш дерш уггаре хьалха вай ду. Ӏедало совцо беза, хӀан-хӀа. Ӏедало вайна гӀо дан деза, вай совцо безаш ма бу уьш. Понятие нийса хила еза шу. Вай совцо безаш. Дела реза воцу хӀума, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга, Ӏедалега ма ца аьллий, вайга хӀун аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна юккъехь Дела реза воцу хӀума лелош цхьаъ валахь, аша шайн куьйга сацавойла. Цул тӀаьхьа и ницкъ ца кхачахь, иштта сацавойла. Цул тӀаьхьа и ца кхачахь, маттаца алийла. И тӀаккха бохуш, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и весет, и зуламхо сацавар вайга дина къамел ду. Цундела цхьаьнга дӀа а ца тоьхча, цхьамма дийр дац, цхьамма совцо, хӀан-хӀа. Хьан юьртахь ахь долу де, доцчо шен юьртахь долу де, хӀо юьртахь волчо шен куьпа долу де, хӀо куьпахь волчо хӀо шен куьпахь болчун долу де, вай цхьа жима сема далахьара, вайна юкъахь и нах хир бацара, кхин галдевлла хила долуш долу хӀумаш вайна юкъахь хир дацара. ХӀора ву хьанехс дийр дац те, хӀун а динчо эр дац те бохуш, ша верге охьатаьӀа, Ӏай! И зулам хӀоранна вайна чу догӀур долуш ду. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа а къам ма дац хьуна, шайна юкъахь зуламхо волчу хенахь, и зуламхо цара ца сацавахь, и сацо шайн ницкъ боллушехь, нагахь санна цара и зуламхо ца сацавахь, АллахӀ Делан Ӏазаб бан цхьатерра хир ма ду царна, аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела и бохам, массо а агӀор беркат дӀадалар, догӀанаш ца дар, дӀадийна хила долуш долу ялта хьал ца далар, и ша дерриге а вайн массарна а тӀаккха хӀоттало иза. Цундела зуламхо сацо веза, сийлахьчу АллахӀ Дала ша везар лойла вайна, шен элча везар лойла вайна. Иштта тӀедогӀуш хьехамехь Дала мукъ лахь хьахор бу вай, кхин Дела реза воцу белхаш хьагӀ а беш, нагахь вайгахь и тайпа хӀума далахь, тоба а деш, нислуш, и сакхтар вайгара дӀа а йоккхуш, иштта и болх бичхьана, иншааллахӀ, вай ийманаш талур ду, вай Делаца долуш долу гергарло нислур ду. Цул тӀаьхьа жумӀате вар тӀаьхьа ван гӀертар, къаьсттина кегийчаьрга боху вай. Мелла тӀаьхьа виса гӀерташ. ХутӀбат замангахь и хутӀба жимма ах дӀа а далийтина чу ван гӀерташ. Цуьнга боху ас, хьо мича дикане сецна ву? Оццул хӀун хаза делла хьуна эцу арахь, оцу маьждиг чу а веана, Дала хӀара боху, элчано хӀара боху аьлла, оцуьнга ла ца догӀу, эцу арахь хӀунда Ӏа те хьо, эхь ойла хӀунда ца йо те? Ванах, сан хӀунда яц те, маьждиг чу ван безам сан хӀунда бац те? Со тӀаьхьа ван хӀунда гӀерта те? ХутӀба чекхдаллалц Ӏан хӀунда гӀерта те? Я салам ма деллинехь, сихха маьждиг чуьра вада со хӀунда гӀерта те? Ахь ойла е, хӀунда ду те ша дерриге а алий? Дера ду. Хьо ийман гӀийла хилар ду-кх. Хьо эхартан бала болуш ца хилар ду-кх. Хьо нисвала лаьаш ца хилар ду-кх. Цулле гӀолехь дерг хӀун ду? Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалххе гӀолаш жумӀатан. Хьалххе гӀолаш жумӀатан. Уггар хьалха вена хила волуш волчо эмкал йийча санна, ахь эмкал йийна, тахана эмкал е массеран аьтту ма бац вай, буй? Эмкал йийна, цуьнан жижиг дӀаделла санна ял ю-кх хьуна уггар хьалха веача. Сан аьтто балахьара ас сагӀа лур дара бохий ахь? Ӏуьйранна жумӀат де волий доказать де ахь и лург хилар. Хьо вогӀуш ма вац, и далахьара тӀаккха ахь лур ма дацара. Цул тӀаьхьа веанчун бежанна сагӀина делла санна, цул тӀаьхьа веанчун уьстагӀна сагӀа делла санна, цул тӀаьхьа веанчун тӀаьххьара хутӀба далле чу веанчун хӀоъ делла санна, и хӀоъ делла санна сагӀа а ца йоккхуш, муха Ӏийр ву жумӀатангахь? ХӀоъ сагӀина, цхьа хӀоъ сагӀина делла санна, мукъа а ял яккхахь, хутӀба далле чу волий, охьа а хаий. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хӀора жумӀатангахьа неӀаршкахь малайкаш ду дӀаяздеш, хьалха-хьалха веанарг дӀавазво цара. Хьалха-хьалха веанарг дӀавазво цара, имам хутӀба дан вола ма веллинехь, шайн тептар дӀа а чӀогӀий, имам хутӀбанга ладугӀу цара боху. Тептар дӀачӀаьхчул тӀаьхьа хӀунда вогӀуш ву хьо? Хьайна зулам деш ву хьо, хьайна эшам беш ву хьо. Мел доккха Ӏибадат ду. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху: «من غسل يوم الجمعة واغتسل», шен яйеш хила йолуш шен дегӀа тӀехь, шен бедарш тӀехь хаза шен цӀано йина, жумӀат денахь. Цул тӀаьхьа мелла хьалххе ваха а вахана, шен ницкъ кхочуш волу, шега могушалла елахь, гӀаш ваха а вахана, «ودنا من الإمام», имаман шен ницкъ кхоччу барамехь мелла улле а хилла, «فاستمع», оцу имамо дечу хьехамиг ла а доьгӀна, «ولم يلغ», эрна цхьа а къамел ца олуш, «ولم يلغ». Ас хутӀба дечу замангахь хӀарра хабарш дуьйцуш нах хуьлу. Лахахь берш го суна, тӀаьхьа берш ца го суна, делахь тӀаьхьа накъостий бу сан. Цара хьан олу, мила ву хаьа суна хабарш дуьйцург. Цхьаболчарна, и ас хьадис хьадалийначарна, суна чул а дика цуьнан комментарий я хаьа, трактовать я хаьа тӀехьа. Хьан волий хьехам бен хьо кхехь, оццул дика хууш валахь. Суна гӀуллакх хир ду, цхьа жима накъосталла хир ду суна. Цундела Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «ولم يلغ», эрна цхьа а дош ца олуш. Цуьнан хӀун ял хуьлу хьовсийша тӀаккха? «كان له بكل خطوة عمل سنة». Иштта и бакъонаш ларйина хаза лийча везаш, шен духар хазниг тӀе а доьлху, хаза шен яйеш хила йолуш цӀано йина, жима хьалхе ван а веана, шен могушалла шен елахь гӀаш ван а веана, имаман улле охьа а хиъна, эцу имамо дечу къамеле ла а доьгӀна, цхьа а эрна дош ца олуш, и дан ма-деззара и жумӀат дина хила волуш волчунна, цо цига воьдучу хенахь баьккхина хила болуш болу хӀора кога цӀарах цхьана шарахь Ӏибадат дина санна ял луш ю цунна. Ойла йина шайн, бусалба вежарий. Эцу неӀарера хьо хьавеачий машен тӀехь, неӀарера хьавеачий боккхур бу-кх ахь, дӀа а воьдуш, схьа вогӀуш, цхьа 100 шаг. Хьо догӀу лахара я кхин генара хьо хьаволавелча, ахь мел Ӏибадат ду ахь гулдеш дерг. Ахь иштта и бакъонаш ларъеш, и жумӀатехь и ламаз дичи, ахь хӀора баьккхина хила болуш болу кога цӀарах шарахь Ӏибадат дина санна ял хуьлуш ю хьуна. Цхьана шарахь. Муха Ӏибадат ду и цхьана шарахь? Иштта мух-мухо дина Ӏибадат дац вайн Элчано хьахийна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дера ду, дийнахь марханаш кхобуш, буьйсанна са хиллалц тахӀажжуд ламазаш деш, шарахь Ӏибадат деш, муха Ӏибадат хир дара иза? Мел доккха Ӏибадат дара и, дарий? Тахана вайн ницкъ ца кхочу, иза цул далур дац адаманна. Амма Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта дан ма-дезза шен бакъонаш ларъеш ахь жумӀат дичи, ахь баьккхина болуш хӀора кога цӀарах иштта Ӏибадат дина санна ял хир ю хьуна боху. Цундела, мелла хьалхе дуьйла хьовса, Дела реза хуьлда шуна. ЛадугӀу хьовса, цхьа хӀуъа даьхьна хьайн чу цхьа пайда бан хьажа, хьайн чохь йолуш йолу хьайн хӀусамнанна, хьайн йоӀанна, хьайн йишина, хӀуъа хьой цхьа хӀума дӀахьо, цхьа беркат дӀахьо чуьра. Вай ла а доьгӀна, арадевллачу хенахь цхьана маьждиг чохь хӀун дийцина аьлча, хӀун дийцина а ца хууш хилчи, хӀун дан вай хьо, хьехам бина, сиха ши ракаӀат дина дӀаса хӀунда ца дугӀу вай?